Singing hallelujah, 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 amen, hallelujah. Singing hallelujah, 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 amen, hallelujah. Singing hallelujah, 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 amen, hallelujah. Tikwezeka dzina lanu, tiyamika kukoma mtima wanu. Tikwezeka dzina lanu, tiyamika kukoma mtima wa. Singing hallelujah, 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 amen, hallelujah. Singing hallelujah, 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 oh hallelujah, hallelujah, amen, hallelujah. Singing hallelujah, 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 amen, hallelujah. Singing hallelujah, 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 amen, hallelujah. Singing hallelujah. Wave him, wave him, wave him, wave him. Hallelujah, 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 amen, hallelujah. Singing hallelujah, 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 amen, hallelujah. Singing hallelujah, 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 amen, hallelujah. Singing hallelujah, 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 amen, hallelujah. Singing hallelujah, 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 amen. Hallelujah. Exodus chapter 17 verse ya 8 mpaka na 13. Mawu akuti, sono kudabwera a Amaleki ku Refidimu kuzamenyana ndi Aisraeli. Mose adauza Yoswa kuti, tisankhulireko amuna ena, mawa mupite kukamenyana nawo nkhondo a Amaleki. Ine ndidzayimirira pamwamba pa phiri nditagwira ndodo anandipasa Mulungu ija. Yoswa adachitadi monga momwe Mose adalamulira. Adatuluka kukamenyana ndi Amalekewo. Nthawi yomweyo Mose, Aroni ndi Huri adakwera pamwamba pa phiri. Verse 11. Mose akati akakweza manja ake, Aisraeli ankapambana pa nkhondoyo, koma akasisa pansi manja, Aamaleki ankapambana. Akuti Mose anamuuza Yoswa akuti, tenga anyamata ankhondo tikasewere nkhondo ndi Aamaleki. Ndiye kuti kunali nkhondo ya ana Aisraeli ndi Aamaleki. Ndeno Mozesi anamuuza Yoswa akuti, weyo utenga nkhondo, mupite mukamenye nkhondoyo, pamene ineyo, Aroni ndi Huri tikwera pa phiri kukatani? Kukapemphera. Haleluya. Baibulo likamba kuti, akuti pamene Mozesi amazusa dzanja lake mwamba, akuti ana Aisraeli amawina, koma no dzanja lake lija likangosika pasi, akuti Amaleki amapita kusogolo, amapambana. Kusonyeza kuti dzanja la Mose likangokhala mwamba kapena akamapemphera, akuti ndi pamene ana a Israeli amatani? Amapambana. Komano dzanja la Mose likangosika pasi, akuti ana a Israeli samatani? Samapambana. Sono manja a Mose anatopa. Haleluya. Akuti manja a Mose anatani? Anatopa. Kukweza manja mwamba zimatanthauza pemphero. Akuti nthawi imene Mose amakweza dzanja lake mwamba, akuti ana a Israeli amapambana. Ndeno inafika nthawi yoti Mose akatakweze dzanja, akuti dzanja limangotani? Limangofoka, limangogwa pasi. Akuti dzanja likangogwa pasi, ndikuti ana a Israeli amaluza nkhondo ija. Timozi pamenepo kusonyeza kuti nthawi zina zimachitika ndithu moyo wako wapemphero kubwerera mbuyo kapena kulephera kupemphera monga mmeneweyo umafuna kuti uzitani? Uzipempherera. Kodi nthawi ngati imeneyo chimafunika ndi chani? Nthawi ngati imeneyo kodi chikufunika ndi chani pa moyo wako? Nthawi imene iweyo mwina wafowoka, nthawi imene mwina sungathe kupemphera, nthawi yoti iweyo mwina ukungolira, nthawi imene mwina iweyo ukungodandaula zoti kuli Mulungu, mwinanso wamba kukayikira, kodi nthawi imeneyoyo chikufunika ndi chani? Akuti Mose amaziwa, ndikazusa dzanja langa mwamba, ana a Israeli azipambana, chifukwa kuzusa dzanja mwamba ndiye kuti ndi pemphero. Koma kuti inafika nthawi, akuti Mose amalephera kuzusa dzanja lake, anatopa. Chinachitika ndi chani? Vesi ya 12 akuti, sono manja a Mose atatopa, Aroni pamodzi ndi Huri uja adatenga mwala nankhazikira Mose kuti akhalepo. Haleluya. Akuti anatenga mwala, mfumu khalanipo. Haleluya. Awiriwo adakhala wina uku wina uku, atagwira manja a Mose aja, adawagwirira ndithu mpaka zuwa kulowa, ndipo Yoswa adagonjetseratu kwathunthu Aamalekewo. Haleluya. Amamenya nkhondo ndi ndani? Ndi Yoswa, eti? Komano kuti Yoswa apambane pa nkhondo ija, anapambana chifukwa chani? Chifukwa cha Mose, eti? Amakweza zanja mwamba, eti? Komano kuti Mose akwanirise kukweza manja mwamba muja, chifukwa cha ndani? Akuti chifukwa cha Aroni ndi Huri. Akuti inafika nthawi, ingakhale Mose akakweza zanja lake ana Israeli amapambana, akuti Mose anatani? Mose anatopa. Komano zinatengera Aroni ndi Huri atazindikira kuti aa, zanja la tate athu likakhala mwamba timapambana, ndeno tipanga bwanji? Sananene kuti Mose watopa, khala pasi, zigona, tikweza manja athu ndifeyo mwamba. Ayi, anazindikira Kuti ndi manja a Mose amene ayenera kutani? Ayenera kukwezedwa, osati manja athu. Akuti anapanga chisankho chomusapota Mose kuti akwanirise chimene amatani? Chimene amapanga. Ena mwa ife timatha kuziwa ndithu kuti amene angachite chinthu ichi ndi ndani? Ndi uyu. Koma akatopa, momoti timuthandizire munthu uja kuti ntchito chikaonekere, timafuna kuti ifeyo ndi amene tikatani? Tikaonekere. Akuti pamenepo ndi pamene timatani? Timalepherera. Sitimapita chitsogolo chifukwa timafuna kuti ifeyo ndiye ndifeyo tikamveke, kapena ifeyo ndiye ndifeyo tikatchuke. Haleluya. Akuti Mulungu amatenga ifeyo mmene tili munomo, mmene tili munomo mchipinda chinochi. Akuti amatenga ifeyo ngati thupi limodzi. Thupi limodzi, sunganene kuti zanja likuti ineyo ndifuna kuti ndi miyendo ikuti ineyo ndifuna ndipite kunja, kenaka mwendo wina kuti ya, zimenezo ine ndikhalamo muno, ndiye kuti siziyenda. Ndiye kuti chisankho chopita kunja chija sitani? Sichichitika. Koma kuti mwendo wina wina kuti ineyo ndifuna ndiyende ndipite kunja, akuti wina wina umatani? Umathandizira. Koma ngati wina kupita uku, wina kupita uku, ndiye kuti sipayendedwa ayi, ndiye kuti ntchito sitani? Sigwirika. Akuti pena paliponse, kaya ndi mbanja, ngati mulimo awiri, muziwe kuti inuyo muli ngati chani? Thupi limodzi. Ndiye kuti chimene chikufunika ndikugwirizana. Ine ndifuna ndizuke ndikaphike, ndeno wina unena kuti aine zimenezo yayi, ndifuna ndizigona. Haleluya. Ndiye kuti pakaphikidwa pamenepo thupi lako limodzi, komano chiganizo china chonena kuti aine ndifuna ndikaphike ndizuke, wina kuti aa, ineyo ndifuna ndizipuma, ndiye kuti sizitani? Siziyenda. Koma kuti pakhale chani? Pakhale kuthandizirana. Akuti pamene pali kuthandizirana, pamene pali umodzi, akuti zinthu zimatani? Zimayenda. Kodi usiku uno tifuna tiphunzire chani? Tikukambabe za pemphero. Pempheronso nalo limafuna umodzi. Haleluya. Akuti nthawi zina tizapemphera inde, komano Mulungu sazatiyankhayi. Chifukwa chani? Mwina pakusowekera pemphero la wina wake akupempherere iweyo. Mulungu amva pemphero lako, komano nkutheka pena pake pa iweyo pakusowekera. Ndiye Mulungu akuti aa, pemphero limenelo sindzatani? Sindizamva ayi, koma ndizamva pemphero la ndani? Pemphero la Mose. Iwe Yoswa, ngakhale ukupemphera, pemphero lakolo sindilimva ayi, komano tate ako Mose akapemphera, ndimva pemphero limenelo ndipo ndikuchitira. Haleluya. Akuti nthawi zina Mulungu azatipasa zimene ifeyo tikufuna pamene alandira pemphero lochokera kwa ndani? Kwa wina wake. Zikumveka? Nkutheka nawenso wapemphera, komano zinthu sizikuyenda. Wayesera kukwera phiri, wayesera kupanga izi ndi izi, komano sikulandira yankho. Kodi chifunika nchani? Mwina nkutheka pali kuperewera pena pake pa moyo wako, komano ukangozichepesa namuuza neba wako kuti neba, usiku uno ndipempherereko, ndikufuna ntchito. Haleluya. Neba wanga, chonde chonde, usiku uno ndipempherereko, ndikufuna sukulu yabwino, ndikufuna school fees, chonde ndipempherereko. Uona kuti nebayo akapemphera, iweyo uzalandira zosoweka zako. Nthawi zina sitimalandira chifukwa pemphero lathu likupita mosakhala bwino, kapena pali china chake chomwe chikumukaniza Mulungu kuti akakuyang'ane iweyo ndi chifundo chake. Tikamawerenga Acts chapter 19 verse ya 15, Acts chapter 19 verse ya 15, timamva za ana a Skefa. Akuti ana a Skefa amamuona Paulo akupemphera. Akuti Paulo akamapemphera akuti iwe mzimu woyipa tuluka, akuti ziwanda zimatani? Zimatuluka. Iwe nthenda choka mwa mwana uyu achiritsidwe, akuti nthenda chamatani? Imachoka. Mwana uja amatani? Amachiritsidwa. Ndi akuti ana a Skefa akuona zija, amaona ngati kuti nafenso tikayankhula ndipo zikatani? Zikachitika. Ndi anayamba kuyankhula nawonso, akuti in the name of Jesus be healed, mu zina la Yesu masulidwa. Akuti ziwanda zija zimangoyang'ana, kenaka zinayankhula, akuti iwe, ifeyo Jesus kumutchulayo tikumuziwa bwinobwino, Paulo kumutchulayo tikumuziwa bwinobwino, koma kodi iweyo ndiwe ndani? Haleluya. Nthawi zina sitimalandira kwa Mulungu chifukwa inde tikuzuka pakati pa usiku kupemphera, inde tikumakwera phiri, tikumasala chakudya, kumapemphera inde mu zina la Yesu Khristu, komano Yesuyo amatifunsa akuti, kodi iweyo ndiwe ndani? Nthawi zina sitimalandira chifukwa Mulungu yosakutani sakutiziwa. Tena kuchiziwa chimenechi ndichifukwa nthawi zina tikuyenera kukhala ndi munthu oti azitipempherera, oti azitimenyera nkhondo. Tikawerenga ku Exodus chapter 3 akuti Mulungu akukumana ndi Mose poyambirira, akuti Mulungu anayankhula mawu akuti usasendere kunoko yayi, nditalikire. Ndipo Mulungu anamasukira Mose, anamuza mawu akuti ineyo ndine Mulungu wa ndani? Wa atate ako, Mulungu wa Abrahamu, Mulungu wa Isaki ndi Mulungu wa ndani? Wa Yakobo. Sananene kuti ineyo ndine Mulungu wako. Akuti ineyo ndine Mulungu wa ndani? Wa Abrahamu, wa atate ako, osati wa iweyo yayi. Sunafikebe ponena kuti ineyo ndine Mulungu wako. Pa zomwe umachita sunafikebe yayi kuti ukanene kuti atate anga muli kumwamba, sunafikebe yayi. Komano ineyo ndithu ndine Mulungu, koma osati Mulungu wako yayi, koma ndine Mulungu wa ndani? Wa Abrahamu, wa Isaki komanso wa Yakobo. Kutanthauza kuti ukapempha mu zina la Mulungu wa ndani? Wa Isaki, uzalandira. Ukapempha mu zina la Mulungu wa Abrahamu, ulandira kwa ine. Koma ukangoti atate athu muli kumwamba mundithandize, sulandira. Chifukwa chani? Ukutchula tate wako oti sakutani, sakukuziwa. Ndino nthawi zina timapemphera komano sitimalandira yayi. Chifukwa chani? Nkutheka tingatana Skeva akuti Jesus mumutchulayo ndikumuziwa, ndi mwana wanga, komano kodi iweyo ndiwe mwana wa ndani? Maboza osewo. Kodi iweyo ndiwe mwana wa ndani? Kuba kumene kupa umapangako. Kodi iweyo ndiwe mwana wa ndani? Chigololo kupangacho. Akuti sungalandire ngati amene kumutchulayo sakukuziwa. Yoswa amasewera nkhondo, koma sikuti nkhondo ija anawina chifukwa choti iye amatha kusewera ayi. Anawina nkhondo ija chifukwa chonena kuti Moses anali pa phiri atakweza dzanja lake. Mona amenepo poyamba Mulungu amamuonekera Moses akuti ine ndine Mulungu wa ndani? Wa atate ako, osati wa iweyo. Koma ina zafika nthawi imene Moses amachita zimene Mulungu amafuna. Akuti atakwera pa phiri atasusa dzanja lake, anaziwa kuti dzanja limeneja ndi ndani sopano? Ndi la Moses. Anazisiya za ndani? Za Abrahamu, Isaac, Yakobo. Haleluya. Ndiye kuti Mulungu samaona Yoswa amene akusewera nkhondo yayi, amaona Mose amene atani? Asusa dzanja lake. Ndifuna ndikuwuzechi, nawenso ukhale nayo wina wake woti iweyo ukangofoka ndi pemphero, akuti ameneyo akazuka napemphera ukatani? Ukalandira zako. Nthawi zina sitimalandira chifukwa Mulungu sakutiziwa monga mene amafuna kuti atani? Atiziwire. Nthawi zina sitimalandira chifukwa Mulungu akufuna kuti tani? Tizichepese, timuzeko neba wathu, ndipempherere, ndifuna ndilandire ntchito yanga. Haleluya. Nthawi inake Solomoni anamuchimwira Mulungu, ndipo Mulungu amangoyenera kutani? Kumutulusa mukupezeka kwake, ngati mmene anatulusira ndani? Adamu ndi Eva mutimo mu garden muja, kuti inuyo mwatani? Mwalakwisa, tulukani muno sopano. Akuti Solomoni anamuchimwira Mulungu, amene akuti amulande ufumu uja. Koma chinachitika ndi chani? Akuti Mulungu anabwera kwa Solomoni akuti chipanda phangano lomwe ndinamuuza mwana wanga Davide bambo ako, ndikanatani? Ndikanakulanda maufumu onse nakusiya pa zero. Koma chifukwa cha bambo ako Davide, chifukwa cha chikondi changa chimene ndinayika mwa ndani? Mwa Davide, sindikulanda panopa ufumu iyayi, sindikulanda panopa ntchitoyi iyayi, sindikulanda panopa bizinesi iyayi, sindikulanda panopa banjali iyayi, komano ndidikira kaye kuti iweyo zikuyendere mpakana siku lako loti zakutenge pa ziko lapasi. Koma ana ako ndi amene ndizatani? Ndizalande ufumu. Ufumu ndizaugawa sopano. Koma chifukwa cha bambo ako ndikusiya chonchi, uzinjoyabe chumachi, ndikusiya choncho, uzisangalalabe. Haleluya! Ndiye kuti Solomoni analandira, kapena Solomoni anapeza mtendere, anapeza chuma chifukwa chani? Chifukwa cha bambo ake. Haleluya! Chifukwa cha bambo ake. Inu, panali Hagai mu Baibulo, muli Hagai. Haleluya! Mkazi amene Abrahamu anakwatira poyamba anali ngati servant. Akuti Sara akulephera kukhala ndi mwana, anangoti chabwino, wantchito uyu mwina ndikukhalako ndi mwana. Akuti Hagai anazakhala ndi mwana. Zina lake ndani? Ngati mawerenga Bible, zina lake ndani? Mwayiwala? Mwana wa Hagai, Ishmael. Haleluya! Ndeno mwana uja akukula, Abrahamu amaona ngati kuti kuzera mwa mwana uyu ndizatani? Ndizatenga mdalitso umene Mulungu anatani? Anandilonjeza. Chifukwa Abrahamu analonjezedwa akuti kuzera mwa iwe uzakhala ndi zidzukulu zochuluka ngati chani? Ngati mchenga. Ndi Abrahamu amaona ngati kuti zizazira mwa ndani? Mwa Ishmaeli. Ndiye kenaka Hagai anayamba mamunyoza Sarai, Sara, akuti iweyo ulibe mwana, ine ndili ndi mwana. Ndiye Sara zinayamba kumukwana kwambiri, akuti uyuyu sopano anabwera pano ngati wantchito, azipita. Haleluya! Azipita. Abrahamu akuti aa, zitheka bwanji? Kulira kwa Mulungu. Mulungu akuti no pro, musiye azitani? Azipita. Sikuti iweyo uzadalisika kuzera mwa ndani? Mwa Ishmaelo, koma uzadalisika kuzera mwa ndani? Mwa Isaac. Ali pa njira Hagai ndi Ishmaelo uja, Hagai analibe madzi akumwa, anasoweka. Olo alire Hagai uja, akuti madzi samatani? Samapezeka. Koma tikamawerenga Baibulo, akuti Ishmaelo atangolira kuti akusoweka, akuti Mulungu anatani? Anamva. Mulungu sanamve kulira kwa ndani? Kwa Hagai, kwa mayi. Mulungu anamva kulira kwa ndani? Kwa mwana. Akuti poti mwana uyu walira, ndikuyenera kutani? Ndikuyenera kuti ndiyime, ndizuke. Chifukwa chani? Ndi mwana wa Abrahamu. Abrahamu ndikumuziwa. Tikamawerenga Baibulo bwinobwino, kaya ndi kumasalimo, kaya ndi ku Korinto, kaya ndi kuyani, muzamva kuti ndine Mulungu wa ndani? Wa Abrahamu. Ndine Mulungu wa Isaac. Ndine Mulungu wa ndani? Wa Jacobo. Nthawi zina kuli bwino tizipemphera mawu a Mulungu, osangoti ndikupemphera Ambuye mundidalitse. Kodi ndi mbuye wake utiyo amene ukumpemphererayo? Haleluya! Kuli milungu yambirimbiri. Mwina ndi mulungu wa G wang'ono, osati mulungu wa G wamkulu. Kodi ndi mulungu uti amene ukumupemphera? Ndi chifukwa chake ukaona achina Elijah akafuna kuti Mulungu asike apangire china chake, samangoti Ambuye Yesu, samangoti Mulungu wanga, aa, amati Mulungu wa Abrahamu, Mulungu wa Isaac, Mulungu wa Jacobo, onani mavuto angawo, ndichitireni chifundo. Akuti pamenepo Mulungu uja amadziwa kuti oo, mwana uyu akuyitana ineyo, osati munthu wamba yayi. Akufuna ndani? Akufuna ineyo, osati mulungu wa G wang'ono. Haleluya! Nthawi zina tizizindikira, osangoyamba kupempherayi, akuti uonese kuti kodi mulungu amene ukumpempherayo ndi utiyo. Baibulo likuti masiku awawa omalizawa akuti tikhale tcheru. Akuti kuli mizimu yambiri, kuli azineneri aboza. Ngati kuli azineneri aboza, ndiye kuti pali milungu ina chaniso yaboza, achina Nebukadineza. Akuti ndigwadire kaye ndikupasa ntchito. Ndiye kuti ukamugwadira ameneyo ndi ndani? Ndi mulungu wako. Ndiye kuti ukamapemphera uyankhule zenizeni, kodi ndi mulungu wake utiyo amene ukumpemphera? Ndi mulungu wake utiyo amene ukufuna? Mulungu wa ndani? Wa Abrahamu, mulungu wa Isaac, mulungu wa Yakobo. Tikati tione bwinobwino azineneri amene amabwera, achina Hoseya, achina Yeremiya, achina Isaya, achina Elisha, Elijah, onse akafuna kupemphera amazanena mawu amenewa: mulungu wa Abrahamu, mulungu wa Isaac, mulungu wa Yakobo. Aoneseni azineneri aba kuti inuyo ndinu mulungu. Ndakuti mulungu amasika ndi chani? Ndi moto. Pamene tinaziwa kuti mulungu wa moto akuti zinachitika pa ndani? Pa Elijah. Akuti atapemphera muzina la ndani? Muzina la mulungu, osati mulungu chabe ayi, komano mulungu wa Abrahamu, wa Isaac ndi wa Yakobo. Anthu atatuwa anayika mapira kapena ali ndi phangano lina lake kwa ndani? Kwa mulungu. Ndeno nthawi zina tizikhala anthu ochenjera. Pali anthu ena ake mulungu ali nawo phangano, olomo muno chonchi kungowagwirako zanja lawo sutuluka munomo chimozimozi. Hayi, zimatengera iweyo kuzichepesa, zimatengera iweyo kukhala ndithu ndi mzimu wachiziwiso kuti ukazindikire kuti munthuyu si munthu wambayi. Mulungu amamuuza Solomoni akuti chipanda phangano langa ndi Davide bambo ako ndikanakusiya pa zero, koma chifukwa cha bambo ako ndikusiyira kaye chuma chimenechi mpakana ndizakutenge, koma na ana ako amenewo sindizasiyira ayi. Ndiye kuti Solomoni anadalisika chifukwa cha ndani? Cha Davide. Hagai ali muchipululu atamuthamangisa Sarai, akuyenda panjira anavutika, koma mulungu anali quiet. Mazi palibe, mazi tikuwaona, mulungu anali quiet. Koma Ishmaelo atangolira, mulungu anamva kulira kwa ndani? Kwa Ishmaelo. Baibulo linena kuti mulungu anamva kulira kwa Ishmaelo. Chifukwa chani? Ishmaelo anali mwana wa ndani? Wa Abrahamu. Koma amene amalira uja, Hagai uja, mulungu samamuziwa. Olo uzigubuduze pasi, koma ngati sakukuziwa ukhala chimozimozi. Haleluya. Exodus chapter 3, mulungu amamuuza Moses, ineyo ndili pano, ndasika, ndine mulungu wa ndani? Wa atate ako, osati mulungu wako ayi, ndine mulungu wa atate ako. Pali nyengo ina yake pamoyo wako kuti wakumane ndi mulungu, pakuyenera kukhala munthu wina wake atani? Akulumikizise. Haleluya. Ndifuna ndikuwuzeni, tisakhale anthu ozikonda kuti aa, mesa mulungu amamva pemphero langa, mesa nanenso ndimapemphera. Ukhoza kumapemphera inde, komano ngati uli pa state yoti iweyo sungakumane ndi mulungu, umakhala chimozimozi. Haleluya. Hana, tikamawerenga 1 Samuel chapter 1, amapemphera, ndikufuna mwana, ndikufuna mwana, 0. Haleluya. Ambuye ndaliseni, 0. Koma kuti siku limodzi Hana akupemphera, akuti anali muchipinda ngati chinochi, amapemphera, amapemphera, akuti amalira. Inafika nthawi ngati kuti zoyankhula zake sizimamveka bwinobwino. Ndakuti munalowa mtumiki wa mulungu Eli muchipindacho cha wansembe. Akuti atamuona Hana akupemphera, akuti kodi iwe walezera kale mama wangati uno 9 koloko? Kodi walezera kale? Akuti amayankhula zinthu zosamveka bwino. Akuti Hana anayankhula, akuti tate wanga, ineyo ndikulira kwa mulungu, ndikupemphera kuti mulungu andiganizire, andichitire. Eli anadabwa kuti kodi ukupemphera? Ayi, zichitike monga mmene watani? Wapempherera. Haleluya. Mulungu sanamve pemphero la Hana. Haleluya. Mulungu sanamve pemphero la Hana. Anamva mawu a mtumiki wake, a mneneri wake, mawu a wansembe wake, kuti zichitike monga mmene watani, wapempherera. Ndimene zimakhalira. Ukhoza kusala chakudya, ukhoza kupemphera, ukhoza kupereka, komano ngati wina wake sananene kuti Ambuye zichitike monga mmene apempherera, wina wake ngati sananene kuti Ambuye, tikamawerenga mawu akuti Mulungu anakupasani kale madaliso anu amene mufuna, zili malengalenga muzungu tani, zungozungulira, zikungosoweka munthu oti angozilamula kuti iwe business iwe pita kwa mayiyo, iwe ntchito iwe pita kwa abambo awo. Zikungosoweka munthu oti angolamula, angonena. Akuti Mulungu amamva mawu andani? A Mose. Amamva mawu andani? A munthu amene ali naye ali naye chani? Ali naye phangano lina lake. Solomoni, ondiyambire pa Davide. Davide ankafunisisa kumanga kachisi wa Mulungu, koma Mulungu ananena kuti aa, iweyo wapha kwambiri, uli ndi mwazi manja mwako. Nde Mulungu akuti iweyo uli ndi mwazi manja mwako, sungamange kachisi wanga, komano mwana wako azamanga chani? Azamanga kachisi. Ndi akuti Solomoni, poti Mulungu analonjeza kuti mwa iwe uzatani, uzamanga kachisi, Solomoni anamanga kachisi. Kachisi uja analengeza kuti Ambuye, pemphero lake sopano, phangano lake likuti Ambuye, wina aliyense amene azabwere muno nazapemphera mu chipinda chino, akuti ameneyo pemphero lake muzatani, muzaliyankhe. Haleluya. Wina aliyense amene azalowe mu chipinda chino napemphera, pemphero lake muzatani, muzamuyankhe. Nthawi zina sitimaziwa kodi mtumiki amene akutitumikira kodi ali ndi phangano la mtundu wanji ndi Mulungu. Haleluya. Timangoti kodi abusa aliko? Kulibe, basi zero. Haleluya. Osaziwa kuti chipinda chimene anakusiyiranicho ndi chimene muli ndani, muli Mulungu wanu, kapena ndimene muli phangano kuti Ambuye, wina aliyense ongobwera muno nazangonena kuti Ambuye ndikufuna chakudya, muzampase. Ambuye, wina aliyense ozangobwera muno kungoponda muno nanena kuti Ambuye ndikufuna ntchito, Ambuye ndikufuna mtendere, Ambuye muzampase. Haleluya. Akuti tikhale ozindikira maphangano. Akuti Mulungu samangoyankha ifeyo ayi, aa, akuti amaona kaye kuti kodi ndimuyankhe uyu chifukwa chani. Pali ana ake munomo sitingaziwe kuti kodi mwana uyu tikati tione mmene anabadwira kumbuyoku, agogo agogo andani, tikati tione bwinobwino, pali anthu ena ake amene Mulungu anakonda. Sitingaziwe kuti kodi mwana uyuyu agogo agogo kodi Mulungu anaphangana nayo chani. Muzaona kuti mwana uja kungonena kuti God bless you, I tell you, mwana wachonchitu kungonena kuti Ambuye akudaliseni, muzaona kuti pompopompo business yomwe imayima ija tani, yamba kuyenda. Pompopompo banja lomwe linasokonekera chatani, lamba kuyenda bwino. Chifukwa chani? Mwana uja ali ndi phangano lina lake, iyeyo sakuliziwa, komano kumene achokerako kunali Davide. Nthawi inake Davide akuti ine nali ndi ndani, ndi Sauli, ndikufuna nditadalisa amene ali mnyumba ndani ya Sauli. Anafunsafunso, kodi ndi ndani akhalako wa mu nyumba ya Sauli? Ndi ndani amene akhalako mu nyumba ya Sauli? Ndikufuna ndimudalise. Akuti anthu anafunafuna, wokafunafuna uja nayonso amafuna mdaliso, sikuti samafuna kuthandizikayo. Akuti pitani mukasakesake. Anali ndi ana ambirimbiri, amafunanso mdaliso, koma akuti anakapeza munthu wolumala amene anangokhalako yekha mu nyumba ndani ya Sauli. Akuti ndampeza ndi uyu. Akuti aha, mbwereseni. Akuti iyeyo ndine tidyera pa mpando umodzi wachifumu. Akuti kenaka munthu uja anatani, anakwezedwa, anamuchosa apa. Chifukwa chani? Anali mu nyumba ndani ya Sauli. Kodi iweyo ukuziwa kuti uli mu nyumba ya ndani? Kodi ukuziwa connection uli nayo? Kodi ukuziwa connection ya munthu amene wayandikirana naye? Nthawi zina tizaona ngati ameneyo ndiye ndi ndani, amatha kupemphera, iwe pemphero. Okay, pemphero sikungopemphera usiku wonse ayi. Ukhoza kupemphera usiku wonse osalandira, koma wina kungoza kugwira zanja zako zili bwino. Ha, I tell you, kungonena kuti zako zili bwino chifukwa cha phangano limene lili pa mwana uja ndi Mulungu, chifukwa cha bambo ake Mulungu. Nthawi zina amakhala kuti akuyang'anayang'ana, nali ndi mwana wanga uyu kalekalero, amandikonda kwambiri, amatumikira kwambiri, ndikufuna ndithu nditadalisa munthu wina kuzera mwa ndani, mwa mwana wanga uja. Ndiye Mulungu amayamba kuyang'ana, kodi okay, panachoka uyu panabwera uyu, panachoka uyu panabwera uyu, oh, I think ndi mwana uyu. Mulungu akudaliseni, ndi pemphero lalikulu kwambiri. Haleluya. Zimangotengera kuti kodi amene akuyankhula mawu amenewo ndi ndani. Zanu zili bwino, ndi pemphero lalikulu kwambiri. Ena timaona ngati kuti tikafika kwa mtumiki wa Mulungu akugwire ndithu mupemphere nthawi yayitali, kana kuti koma ndi anapemphera, ndiye kuchita kumva bwino, koma ndi anapemphera, I think ndi ziyendadi. Pena kuja kumakhala ngati ukutani, ukudalira pemphero lako lija, koma ukaziwa kuti Mulungu Ambuye Yesu ali mwa ine, Ambuye odalisa ndinuyo, omasula ndinuyo, muchitireni zanu zili bwino. Samakhala munthu chakuyankhulayo, ndi Yesu amene ali mwa ndani, ali mkati mwake. Phangano, ine ndine Mulungu wa ndani, wa Abrahamu, wa Isaki, wa Yakobo, osati Mulungu wako ayi. Haleluya. Inafika nthawi imene sopano Mose anali ndani sopano, Mulungu anali Mulungu wake, atangozusa zanja zimachitika, koma kwa Yoswa sizimatani, sizimachitika. Ndimene Mulungu amayendesera zinthu. Kodero tukamba chani? Tukamba za pemphero, kuti nthawi zina uzapemphera wekha suzatani, suzalandira. Tisapange mistake imeneyo yoti mesa Mulungu amayankha pemphero, mesa nanenso nkhoza kupemphera, mesa kunyumba nakonso nkhoza kupemphera. Haleluya. Anakuza ndani kuti nyumba yako ndi poti yakumwamba? Yakobo ananena mawu, sindimaziwa kuti malo awa ndi nyumba ya Mulungu, pali kupezeka kwa Mulungu, angelo akukwera, angelo akusika, akuti sindimaziwa. Ndiye kuti pali malo amene amakhazikitsidwa kuti awawa sopano ndi nyumba ya Mulungu, osati malo chisawawa chabe ayi, akuti amakhazikitsidwa awawa sopano ndi nyumba ya Mulungu. Pali nthawi zina Mulungu samatiyankha poti ifeyo timatha kupemphera. Ndimakambo ndinena kuti Mose sanatani, anatopa. Haleluya. Zanja limagwa pasi, ana Israeli kumatani, kumaluza. Nawenso imafika nthawi yoti umatani, umatopa. Kodi nthawi imene watopa, chomwe chimatipitisa mwamba ndi chani? Ndi phangano lomwe uli nalo ndi Mulungu. Ukhoza kutopa kumangolira, koma poti pali phangano iweyo ndi Mulungu, umaona kuti zako zikuyenda. Poti uli ndi wina wake amene akuthandizira, uzaona kuti uyutu ndi mwana wanga, amapezeka chipinda chija, musamukhuza. Chifukwa chani? Pali phangano. Sunga zoti kodi mtumiki uja ali ndi phangano la mtundu wanji ndi Mulungu? Ambuye chonde, wina aliyense olowa malo amene ajayo, ameneyo mutetezereni, oyipayo asamukhuze. Uzaona kuti iweyo mwina sikupemphera ndi kupemphera, komano zinthu ayi ndithu zikuyenda bwinobwino. Chifukwa chani? Wina wake anakulowesa muchani, anakulowesa mu phangano. Tizalandira chifukwa cha pemphero la wina wake. Ineyo nthawi zina ndimatha kulira, kodi Ambuye taonani leroli sinapemphere, komano mdaliso ukubwerawo Nkhondo mundimenyerazi kodi bwanji zichokera patipo? Pali phangano lina lake. Chopereka chako chija chikumenyera nkhondo. Zintchito zako zakalekale zija zikumenyera nkhondo. Zifundo zako zija zikumenyera nkhondo. Haleluya. Tikapange value mapangano amene Mulungu amatani amakhazikisa miyoyo yathu. Tizalandira chifukwa cha pemphero la munthu wina. Haleluya. Tinawerenga Exodus chapter 17 verse 8. Exodus chapter 17 verse 8 mpaka na 13. Mawu akuti motero Petulo ankasungidwa mndende, koma mpingo ukampempherera kwa Mulungu kosalekeza. Haleluya. Petulo, Peter akuti anamangidwa, anali ndende chifukwa chomutumikira Mulungu. Ndakuti ali ndende muja, mpingo anthu amene amawatumikira anazindikira kuti atate athu ali ndende. Ndakuti mpingojo matani akutuma pemphera mosatani mosalekeza. Anayika siku loti mawa lake Peter akatani akuti akaphedwe. Linali siku la Pasaka. Akuti pa siku la Pasaka Peter atani aphedwe. Ndakuti mpingo matani mpingo mapemphera. Mpingo mapemphera. Pemphero lawo linapangisa kuti Mulungu atani atumize ngelo wake. Akuti ngelo anangofika mu mundende muja pamene panali Peter paja, ndekuti machena aja kuti anangotani anangomasuka okha. Ngelo anangomuza kuti Petulo imirira. Anayimirira. Tiye tiziyenda. Amayendera limodzi. Akuti zitseko zimangotani zimangosekuka zokha. Geti lija ndukataniso kungosekuka lokha. Mageti onse mpaka na atatu. Akuti atatuluka ngelo uja anangotani anangosowa. Akuti Petulo amaona ngati kuti akulota. Kenaka anazindikira kuti atanidi atuluka. Nakajoyina Akhristu aja. Inde Petro anali munthu wozozedwa, amapemphera. Koma pa nthawi imeneyi yoti amangidwa, mwina sakanatha kuti ayime namenya nkhondo. Chifukwa pali pemphero lina sungapemphere utakhala pasi. Nangati ukufuna kuti ulimbane ndi Satana mdierekezi. Hayi. Pali pemphero lina timagwada pasi. Ndiye pali pemphero lina sizimafikanso kugwada yayi. Chifukwa akagwada pasi Mulungu akuwuza kuti ndili ndi chani nakupasa kale. Kwa amene timapemphera malilime muzaone sitimamva zimene tikupemphera zija. Komano malilime ako akhoza kukuwuza kuti apapa ndikuyankhula ndi Mulungu. Koma na apapa Mulungu palibepo. Chifukwa palibepo zaulemu. Ndi nkhondo iyi. Apapa ndineyo ndi ndani? Ndi mdierekezi. Ndineyo ndi amene atani anyamula business yanga. Ndeno ngati Satana akumanga, sungapemphere kulimbana ndi Satana ukugona. Mesa Mulungu amamva pena paliponse. Mblanketi mwanga momwemo ndipemphera. Etu. Ule kukuzizira kwambiri. Mesa Mulungu amamva pena paliponse, wakhala pasi kupemphera. Koma Satana anyamula business yako. Iwe uona ngati ulanda business chokhala pasi. Ndakuti pali pemphero lina umayenera ndithu kuti ukalipe, uonese kuti ufuna ulande. Ndimene limafunika pamenepo. Peter sakanathayi. Koma akuti mpingo akuti unapemphera mosatani mosalekeza mpaka na Petulo ndikutani ndikumasulidwa. Mulungu anamva pemphero ndani la amene amapemphera mchechi muja. Anamva pemphero la Khristu amene amapemphera mosalekeza. Nthawi zina chipanda ifeyo kupemphera wina wake, wina uja kusatani akhoza ndithu kumenyedwa ndithu, okapena akhoza kuphedwa ndithu. Chifukwa chani? Sitinapemphere. Zibe sitimangonena kuti amene uja amene ndi ozozedwa. Inu ozozedwayo ndi amene safuna kuti mupempherere. Ndakuti mpingo umapemphera ndani? Umampempherera Petro mpaka ndani anamasulidwa, kusonyeza kuti ifenso tinakhala anthu ozidalira, odalirana, chimene Mulungu akufuna. Akuti nthawi zina umulole neba wako akupempherere, nthawi zina uzichepese. Neba, ineyo ntchito ndimene yavuta, neba ineyo banja limene lavuta, ndiyikizeko kwa Mulungu, pemphererako za ntchito yanga, pemphererako za bizinesi yanga. Akuti nthawi zina Mulungu azatani? Azayankha pemphero la munthu uja, osati la iweyo. Mwina munthu uja akhoza kukhala waulesi kupemphera, koma ngati pali phangano olatangoti Ambuye muchitireni munthu uja, limene ndi pemphero lalikulu kwambiri. Chifukwa chani? Phangano limene lilipo mwa ndani? Mwa munthu uja. Haleluya. Apa sitingaziwe kodi uyuyu ali ndi phangano la mtundu wanji ndi Mulungu. Pala azimayi ena mwina mwamuna akhoza kukhala pa zero, komano after kuti mwamuna uja angokwatira mkazi uja, uzaona kuti ngati kanali kantchito kakang'onong'ono munthu chotani akungokwera, akungokwera. Business ka inali ya mtundu wanji, uzaona kuti mwamuna uja business ingotani, ikungokwera, ikungopita. Chifukwa chani? Sakuziwa kodi mkazi uja ndi mwana wa ndani, kodi achoka ndithu maziko a ndani, kodi munthu uja anali ndi maphangano a mtundu wanji ndi ndani? Ndi Mulungu. Chifukwa cha munthu uja uzaona kuti akutani, akukwezeka, akukwezeka. Ndeno osazindikira chifukwa cha ndalama ija, chifukwa chochita bwino kuja, amazamba chani? Amazamba kumunyoza mkazi uja. Kusazindikira chani? Kusazindikira maphangano a Mulungu, kusazindikira chimene Mulungu anatani, anayikiza mwa ndani? Mwa mkazi uja. Chifukwa cha ndalama ija, cha ntchito ija, namba mamunyoza ndaniso amene akubweretsa mdaliso uja. Iweyo unabwera ndi chani pano? Unandipeza kale pa ntchito, unandipeza kale ndikupanga business, osaziwa kuti mashina la business uja ndi mkazi uja amene anangotani, anangobwera. Zipita mkazi uja kungopita, business chotaniso kusika. Ine kodi zikukhala bwanji? Kusazindikira kuti kodi amene abwera pafupi ndi ifeyo abwera ndi chani. Nthawi zina tiziziona ifeyo kuti pamene ineyo moyo wanga wamba kuyenda bwino, chachitika ndi chani. Nthawi imene moyo wamba kuyenda bwino uzifunse kayi kuti kodi pabwera ndani pa moyo wanga amene akupangitsa kuti zinthu ziyambe kuyenda bwino? Sizimangochitikayi, tikakhala anthu ozindikira. Uzaona kuti moyo wanga unali apa, unali pa zero ndithu, komano from nowhere ndamba kupita pena pake. Uone kodi nakaponda patipo, kodi ndalumikizana ndi ndani? Nkutheka kuti connection iyi yamba kupangisa kuti zanga ziyambe kuyenda. Kungodula connection chizaona kuti wabweranso tiso, wabweranso konkuja. Chachitika ndi chani? Tizikhala oonesesa chachitika ndi chani kuti ndikapezeke apa, chachitika ndi chani kuti business yanga yambe kuyenda bwino, chachitika ndi chani kuti ndizikonderedwa, chachitika ndi chani kuti banja langa liyambe kuyenda bwino. Akuti pali anthu ena kungotiyandikira, akuti umangoyamba kuotherako moto umene uli mwandani mwa iwowo. Kungokuyandikira zako zimangoyamba kuyenda. What more abwere mnyumba mwako. Akuti tikazindikire pali anthu ena amene mwa iwowo muli ndani? Muli Mulungu, muli chipulumutso, muli mtendere, muli mdaliso. Nthawi imene Mulungu amafuna kumtenga Elijah, Elijah amayendayenda, amapita uku, akuti we Elisha khala apa, ndikupeza, ndikupita uku. Elisha akuti ndikusatirani. Chifukwa chani? Akuti pali inu pali Mulungu. Haleluya. Sananene kuti Mulungu ali pena paliponse, apaso alipo. Akuti pali inu pali Mulungu, kumene mukupita inenso ndikupita. Pali inu pali ndani? Pali Mulungu. Akuti pali anthu ena tikazindikire kuti kodi chachitika ndi chani kuti zanga zikambe kuyenda. Tione anthu amene atiyandikira, tione period imene zinthu zambiri kuyenda. Uzaona kuti I think andiyandikira ni munthu uyu. Ukazindikira kuti I think munthu uyuyo ndisamusiye yayi, ndikhalebe chifupi ndi munthu uyu, zinthu zitani, ziziyenda, zipita chitsogolo. Imazafika nthawi yokha kunena kuti sopano suudya zochokera kwa ine chifukwa cha munthu uyu. Sopano iwenso ndiwe kholo. Sopano ndayika sopano phangano mwa ndani? Sopano mwa iweyo. Uzadya chifukwa cha pemphero lako, uzadya chifukwa chosala kwako. Haleluya. Akuti tikazindikire kuti munthu wina akhoza kutipangisa kuti ifeyo tikapite mwamba. Pemphero la munthu wina likhoza kutipangisa kuti ifeyo tikalandire zimene ifeyo tikufuna. Tikamawerenga Efeso chapter 6 verse la 19, uyu anali Paulo, akuti ndipempherereninso ineyo. Nthawi zina khani ndi kanthawi, Ambuye mutetezereni mtumiki uja, Ambuye muchitireni mtumiki uja. Pemphero lanu lizapangisa kuti mtumiki uja apeze ndithu china chake choti chikadalisenso inu nomwe. Haleluya. Paulo ananena kuti mukumbuke kundipemphereranso ndaninso? Ineyo. Ngakhale analozozedwa, ngakhale anali mtumiki wa Mulungu ndithu wapamwamba, koma akuti kumbukani nanenso kundipempherera. Kodi iweyo msiku la lero ukumbukira ndani oti ukampempherere? Haleluya. Usiku uno ndikufuna kuti ukaone neba wako. Kodi neba uyu ndi chani chimene akufuna? Ngati ungathe, umuuze neba wako kuti neba wanga, chimene ndikufuna ineyo ndi ichi, chonde ndipempherere. Ineyo ndayesesa, komano sindikuona ka positive kena kake yayi, tandithandizira. Uona kuti Mulungu akukumenyera nkhondo. Chifukwa chani? Mulunguyo ali ndi phangano lina lake ndi amene atani? Akupempherera. Nkutheka amene akupemphererayo ndi ndani? Ndi Ishimaeli. Mwina iweyo ndiwe ndani? Hagai. Sizingaziwike. Mwinanso nzakoyo akhoza kukhala Ishimaelo pamoyo wako, nawenso ukhoza kukhala Ishimaelo pamoyo wa ndaninso? Wa nzakoyo. Ndimene zimakhalira. Muzaona kuti Mulungu akumva pemphero la nzako za iwe, komanso Mulungu akumvanso pemphero la iweyo pa za nzakoyo. Nonse mulandira. Chifukwa chani? Mulungu amva pemphero la ndani? La nzako, koma osati la iweyo pa chimene iweyo kutani? Ukufuna. Kaya munimvesa bwinobwino? Ukhoza kupemphera wekha, Mulungu osamva kwena kalikonse, komano pemphero lako poti kupemphera munthu wina, Mulungu amuchitira munthu wina uja. Chifukwa chani? Wazichepesa, kapena ndiwe munthu osatani, ngati kuti ndiwe munthu osazikundikira wekha. Ndi chimene Mulungu amakonda chimenechi. Nthawi zina ngati pemphero lako silikumveka, yesera kupemphera munthu wina. I tell you, Mulungu adzamva msangamsanga. Chifukwa chani? Amafuna munthu osazikonda. Mateyo 6 verse 33 akuti sakanisakani ufumu wakumwamba, ndipo zina zimene mukufunazo zatani? Zidzakusatirani. Kodi kusakasaka ufumu wakumwamba ndi chani? Si Ambuye ndipaseni, Ambuye bizinesi, Ambuye ntchito, koma Ambuye kumbukirani amayi awo, Ambuye kumbukirani mwana uyu. Umenewo ndiye ufumu wakumwamba. Yeremiya 51 verse ya 20 akuti iwe ndiwe chibonga changa, mwa iwe ndizamenya nkhondo. Ndeno kusakasaka ufumu wakumwamba ndi pamene iweyo uli chibonga cha ndani? Cha Mulungu. Sungakhale chibonga cha Mulungu kumazipempherera wekha, Ambuye ndipaseni chakuti, Ambuye ndipaseni chakuti, aa. Koma pamene ukupemphera nzako, Ambuye amayi awo akumbukireni, kena kalikonse kolimbana ndi moyo wa amayi awa, Ambuye ndikukaphwasula, ndikukadula, ndikuti pamenepo ukumugwirira Mulungu ntchito. Azamva pemphero lako kuwachitira amayi aja. Kenaka chizachitike ndi chani? Zapa Mateyo 6:33, sakani ufumu wamwamba ndipo zimene mukufunazo zatani? Zidzakusatirani. Iwe kupemphera wawa, Ambuye apaseni business, Ambuye apaseni business. Business imene iweyo unayisiya ija ikukusatira iweyo. Pamene awakulandira business, nawenso utaninso? Ukulandira business. Ndimene moyo umakhaliratu. Ndi chani chimene weyo ukufuna anzako sakuchifuna? Ngati wofuna nsima, anzako sakufuna nsima. Ngati wofuna ufuna ntchito, nzako safuna chani? Aufuna ntchito. Haleluya. Mulungu amayika burden pa iwe kuti ukumbukire kuti chimene ukumana nachocho chilinso ndi wina wake. Ambuye, banja langa sikuyenda bwino. Nkhani si banja lako ya, pali wina wake banja lake silikuyenda bwino. Ndiye Mulungu amafuna kuti akuziwise. Akuziwisa bwanji? Uziwe kaye kuti oho, ngati neyo zikuchitika chonchi, ndiye kuti wina akenso zikuchitikanso chonchi. Palibepo chomwe chingakumane ndiwe choti wina wake sanambe akumanapo nacho. Ayi, ena timanena kuti zomwe ndikumana nazo ine, akanakhala wina akanafa kalekale. Nyengo zomwe ndikudusamo ine, akanakhala wina akanapita kalekale. Zomwe kumana nazo aliponso wina uko. Utati ukamve bwinobwino, ukanena kuti Ambuye pepani, ndimaona ngati. Ndiye situation ikamabwera pa moyo wako, ukhale ndi siyoyamba iyayi. Ndiye kuti wina wakenso banja lake likutani? Likuzunzika. Wina wakenso mwamuna wake akupanga ABCD. Ndimpempherera ameneyo, Ambuye chonde musalole kuti banja lija likhale mmene lilili langali. Ambuye muchitireni amene uja. Uzaona kuti pamene Mulungu akuchirisa amene uja, nawenso utaninso? Nawenso ukuchirisidwa. Akuti pemphero, partnership in prayer. Tisangoti Ambuye ine, Ambuye ine. Ndiye usiku wa lero chimene ukufunacho uziwe kuti neba wako akufuna chomwecho. Usapempherere iweyo ayi, komano Ambuye muchitireni nebayo. Ine ndikufuna ntchito, Ambuye mpaseni neba wanga ntchito, mpaseni business neba wanga, mpaseni sukulu yabwino neba wanga. Uzaona kuti pamene uja kuchirisidwa, iwenso utaninso? Ukuchirisidwa. Ndimene zimakhalira, ndimene Mulungu amatiyankhulira. Yamba upemphera pamene ulipo. Pray, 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 pray. Chomwe iweyo kufuna nzako yonso akuchifuna. Chomwe iweyo kusoweka aliponso anebawo akusoweka chomwecho. Pemphera, pemphera, pemphera. Ambuye mdaliseni neba wanga, Ambuye adaliseni amuna anga, Ambuye adaliseni akazi anga, Ambuye adaliseni iwo amene andiyandikira kuntchito kwanga. Ambuye alipo wina wake akufuna promotion, Ambuye mpaseni promotion, Ambuye mkwezeni pa ntchito. Umona Mulungu nawenso akukweza. Pempherera promotion kwa neba wako, pempherera promotion kwa iye amene akuyandikira, pempherera promotion kwa iwo amene umagwira nawo ntchito. Ndipo Mulungu pamene akukweza nebayo, pamene akukweza nzakoyo, nawenso ukwezedwa mu zina la Yesu Khristu. Ngati banja likuvuta, sikuti ndiwe wekha yayi, aliponso wina banjalo likuvuta. Zisiye zakozo, yamba kupempherera sisi yako, yamba kupemphera brother wakoyo kuti banjalo liyambe kuyenda bwino, ndipo Mulungu akukumbukiranso iweyo. Kumbukira azing'ono ako, kumbukira azikulu ako amene business sikuyenda, amene ntchito sikuyenda, amene banja sikuyenda, amenewo apempherere, amenewo apempherere. Kodi ukudwala? Siweyo, Mulungu akufuna kuuze kuti alipo wina wake uko akudwala. Kodi ukusoweka ntchito? Siweyo yayi, Mulungu akufuna kuti angokuuza kuti alipo wina wake akusoweka ntchito, ameneyo mpempherere. Pamene ameneyo akulandira ntchito, nawenso ulandira ntchito tapo tapo. Pamene winayo akulandira promotion chifukwa cha pemphero lako, nawenso ulandira zako, ulandira promotion yako. Pemphera, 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 pemphera. Nthawi ina yake Mulungu azamva pemphero lochokera kwa neba wako. Ndi usiku kuti ukalandire kwa Mulungu kuzera ndithu mukupempherera anthu ena, kuzera ndithu in partnering with others kuti akalandire zawo, akapeze zawo. Pray, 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 pray. Pemphera, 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 pemphera. Nthawi yapamwamba yoti ukapemphere, nthawi Nthawi yapamwamba yoti ukapemphere mu zina la Yesu Khristu. No la mariso la jarika yaboyazo yapa yata yazo rama marino ramayazo rapa la jaraka ka yapa yatazo rino la mariso la jarika yabo ipa yatazo rino la mariso la jarika yaboyazo. Pemphera, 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 pemphera. Suliwekha munomo yayi. Ngelo uja alimo muno, ngelo amene anakumana ndi Hagai kuzera mwa Ishmaelo aliso momuno. Akumana ndi zosowa zako, akumana ndi moyo wako mu zina la Yesu Khristu. Ngelo wa machiriso alimo muno, akuchirisewe mu zina la Yesu Khristu. Ngelo wa ndaliso alimo muno, udalisikewe mu zina la Yesu Khristu. Chifukwa cha phangano la muno ulandire zosoweka zako mu zina la Yesu Khristu. Zomwe kupempherazo zichitike moyo wako mu zina la Yesu Khristu. Zomwe kupemphera ndi bakoyo zichitike mu zina la Yesu Khristu. Sungabwere muno napemphera malo ano natulukanso chimodzimodzi. Mulungu akuchitirewe mu zina la Yesu Khristu. Mulungu adalise banja lako mu zina la Yesu Khristu. Mulungu amasule moyo wako, amasule bizinesi yako, amasule ntchito yako mu zina la Yesu Khristu. Zikuchitika monga mmene kupempherera mu zina la Yesu Khristu. Zikuchitika monga mmene kupempherera mu zina la Yesu Khristu.